West, lezami, bienveni pou nou ribrik Road Trip Lavwa Nou Ti Zil. Zordi nou pou al dekouver ansam ki sa bann dimoun dan Lwes la ena pou partaz avek nou kan nou dir zot Phoenix Beverages Group pe fet so 20 an set ane. Be mo les zot dekouver sa ansam. La nou amenn ti pie, ti lonbraz, bien serye avek enn bon ti ler. Nou trouv misie Dilawa ki ti pe dezene, e biensir nou permet nou apros li e vinn demann li kouma Phoenix Beverages Group, misie Dilawa, li kontribie dan lavi de toulezour. E normalman, dabor, get la kouma lazourne, an manzan, nou kontan pran enn gazez, sirtou Coca ou Sprite, nou enn remontan plito. E tou sa, mari serye, e bon tou. Antouka, mersi misie Dilawa, wi, kan fini dezene, kouma dir manze la, bizin desann li, bizin ti zafer serye, ti glase, be Coca rantre. Vwala lezami, mo donn zot randevou dan enn prosin epizod, kot nou pou al dekouver ansam ki bann Morisien ena pou partaz avek nou kan nou dir zot Phoenix Beverages Group pe fet so 20 an set ane. Mo donn zot randevou dan enn prosin epizod.